Sosok remaja bernama Fajar belakangan ini jadi perbincangan dunia maya. Pria asal Gorontalo tersebut viral lantaran memiliki kisah percintaan yang menyayat hati. Dalam berbagai kesempatan, ia pun sampai menangis terseduh-seduh ketika bercerita mengenai hubungan asmaranya. Sejak saat itulah, para warganet menjulukinya sebagai Fajar Sad Boy. Rupanya, ketenaran Fajar juga menyita perhatian Wali Kota Solo, Gibran Raka Buming Raka. Melalui akun Twitter resminya, Gibran mengunggah foto Fajar Sad Boy yang berlinang air mata. Dalam foto yang diunggah pada Jumat 30 Desember lalu, terselip quote dari Fajar yang sederhana tapi penuh makna. Ia menyebut jika pria yang berjuang akan kalah dengan pria yang beruang. Mengetahui unggahan putra presiden tersebut, Fajar Sad Boy mengaku tersanjung. Lewat akun Instagram pribadinya, @fajarsadboy, ia mengaku merinding melihat wajahnya diunggah Gibran. Selain itu, Fajar juga menyampaikan ucapan terima kasih kepada Gibran lantaran fotonya terpampang. Unggahan Fajar pun langsung menuai berbagai respon dari warganet. Ada yang menghujat Fajar, namun ada pula yang meminta Gibran untuk mengundang Fajar supaya tidak menjadi sad boy. Nah, kalau tanggapan kamu gimana, Sobri? Tulis di kolom komentar.